banwaan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Ray na aga. Diretso na po kita ta Lunes ngunyan. Lunes may block time tulos kita alas 10. Kaya ang programa ta mga more or less 40 minutos na lang yan po ano. Sa paghampag niya to kang kasiributan. Mahal na amang Diyos dapat erot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagkukumplean nyo ngunyan. Kasabay ang bilog na tropa ako po si Pio Fernandez. Good morning. Latest muna tabi kita ano may kaso nakaaging aldaw Domingo tabi udto nagpaluwas na udto digdi udto sa Pilipinas nagpaluwas na nin 48 hours na deadline patanid ang presidente kan Estados Unidos de America sa Iran na bukasan na po dahil na pagpara interbiniran iabri na itong trafiko kan mga barko na nagadara nin milyones na litros nin petrolyo hale sa Middle East papaluwas po sa man iba-ibang nasyon kan kinaba na nagbakal nin petrolyo dyan sa Medyo Oriente. 48 hours na po. So, more or less, pirayan Chief Tech Ramir, duwang aldaw na pinatanida na sa Iran, pumurmal na kamo. Ang sabi ni Presidente Donald Trump, takunday ngaya, bubungbungan mi naman an sa indong mga pasilidad pang-enerhiya. Yan, tabi. Taan nangyayari baga ngunyan, medyo nasa upper hand ang Iran kung ang pag-urulayan iyo po so efekto kan gyera dahilan ta naapektaran baga ni Chief Tech Ramir maski itong mga nasyon na bako man inbuelto sa physical shooting war. Yan. Pati sa mga nasyon na daay man nagbubuhi nin missiles, projectiles, drones, daay man nagbubuhi kan sa indang mga soldados, daay man nang bubumba sa Iran, inafektaran po kan Iran sa paagi po kan blockade dyan sa Strait of Hormuz. Yan. Sa paagi kan tuungok kumbaga pagtuungok strangle kan ekonomiya kan bilog na kinaaban by closing the Strait of Hormuz na iyon pinagagihan kan linya nin supply nin petrolyo pasiring po sa man iba-ibang nasyon kan kinaaban. Yan, so nasa upper hand gunyan ang Iran economically. Pati su Estados Unidos baga dai pa man binomba physicalmente bagakan Iran, so US ta medyo harayo mambaga iyan. Although nagtesting na kan sa indang intercontinental ballistic missile, ano ito so pinalugtukan in Marso Diego Garcia Base kan kunyan kan US na ang rayo nasa pira ito 40,000 kilometro more or less hali sa Iran pinalayugan kan sa indang ICBM Intercontinental Ballistic Missile. Yan, tinisting. Nakapakupsit pa man sa Iran. O ngunyan, gusto kong sabihin ta balikan ta ito, dai pa man nin actual na physical na pambubomba sa Iran sa US. Sa inman na estado kan US, an sa inda bagang pinagkapara bubomba man, nagkakapalusot man paminsan-minsan mga base militar ninda duman sa Gulf region. Pag sinabi tang Gulf region sa Medyo Oriente. Yan. So nagkakapirang base militar duman sa US
pipingki maning diit, kumbaga kikiblit man, kikalibkib man kan mga missiles. Yan. So, dai maning aktual na pamubomba pa duman sa US, inapektara na kan Iran sa US sa paagi kan ekonomiya. Sa paanong paagi? So, presyo kang produktong petrolyo sa bilog na kinaban maga, pati US apektado. Nag-itaas dumanin kunyan. Nag-itaas dumanin halos $2 and ang projection man is halos $4 man kada litro kang petrolyo. So yan tabi ang very latest and 48 hours yan na ipinagtao ni Presidente Donald Trump sa kunyan sa Iran na pumormal na kamo dyan, bukasan na nindo yan. And at the same time, bago yan ipinaluwas ni Presidente Donald Trump, so nagkakapera pang mga darakulang buki de guerra, mga US carriers mga US carriers, nagpapasiring na duman, igugan ining hali digdi sa may Japan, yung USS ano ba yon? Ano nga rang ka ito? Tripoli ba yun o Kitty Hawk? Basta sarong buki de guerra na capable ini na mag-launch nin mga manlain-lain na eroplo pasiring sa indang destino. And ang direksyon pasiring na dyan sa Mediterranean Sea and tutumbuko na po ang Strait of Hormuz. Nagkakaper lang yan. Dakol yan na buki de guerra, mga carrier. And yung sa indang Marine Expedition Unit, MEU, pag sinabi tang Marine Expedition Unit, kombinasyon na po yan in manlain-lain na sangakan Puwersas Armadas kan Estados Unidos de America. Kasabay na dyan yung ansabi, Navy SEAL Team 6. Nagkakaperang Navy SEAL Team 6 na yun ma-secure na dyan sa Strait of Hormuz na an mission, mabukasan na yan sa kinaban, yan na trade route na yan. Major economic trade route. Nag-agi dyan mga tankers, oil tankers, na andara-dara mga petrolyo buda, liquefied natural gas. Ang sabi itong Submarine Expedition Unit, iyon yan so baka kainot-inuting boots on the ground, physicalmente ng mga soldados kan US na maokupar sa Iran. Ang target itong so Bandar Abbas, so sarong base militar kan Iran, naval military base na pinulbos na, kunya na halos halos paralyzed na o okuparon na ito kang kunyan kan US. Taiyuan so pinakaraning base militar naval kang Iran duman sa Strait of Hormuz. Then ikadua yung Cards Island. Yung Cards Island baga, iyan so binomba kang US na yaon duman an saro man nadakulaon na base militar kataning so kunyan so sarong major oil production line and refinery line. Buda so istakan nin petrolyo kan bilog na Iran. You can see how precise ang gera nangon yan. Kataning sa nasubase militar chief Tech Ramir. Pero so oil refinery buda so istakan, so depo, dahil na tinarget sa nasukon yan. So base militar duman sa Cards Island, daan sabi kan mga military analysts duman sa satuyang pagtututok kan istorya, message ini sa Iran na dai ka mong maginibo. Sinampulan mina. Kung dai pa ka mo magpundukan pagkaparako na yan dyan sa Strait of Hormuz, isusunod min, nagpaparelesa ron man, ano sa inyo pinakadakulang oil depot and refinery. Yan na Cards Island. Mensahe nga yan. So, ito daang Marine Expedition Unit, apwera ka nitong Bandar Abbas, yaon duman so pinakadakulang military naval base kan Iran na nagbawantay sa Strait of Hormuz, uukuparon ito, boots on the ground, sunod pa ining so Cards Island, gamit ining Marine Expedition Unit. So, yan po tabi, very latest dyan. And, so kunyan, so, dagkakapera, ini na itaramta na po kanakalis na simana, na istoryata na po, so, darakulaon na nasyones na miyembro kang NATO, nagkakapera dyan, France, United Kingdom, Japan,
Canada, Buda, nalingawan ko lang saruha. Nasa ako naman kandila ko Chief Tech Ramir. Palibasa medyo ka na naman ang dila taday ta nagagamit nin sarong simana gayon. Ano ito sa saro pang nasyon na masabay na duman sa pag-escort kang kunyan kan mga barko na minaagid yan sa Strait of Hormuz tanganing protehiran sa pang-aatake kan Iran. Yan, nagsabay na sinda. Enot bagatabi, nagsayuma iyan sa pangapuda ni Donald Trump, Presidente Donald Trump, yung POTUS, President of the United States, POTUS. Primero nagsayuma bagay yung UK. Ngunyan suminabayan na po tabi. Plus, ini pa, so Gulf States, Saudi Arabia, United Arab Emirates, Qatar, Abu Dhabi, dakol. Pati na Saudi Arabian Foreign Minister mismo, dagit na baga, na mabalos ngayon kami militarily because it is ngayon consequential. Tapi ka para target nga nindo kami, na dapat ko taan nga ni, kita yaon magtaraning, dahil nindo pigka target. Piga para target nga nindo kami, titamaan man ang mga pasilidades min pampubliko, and much more, na insultong maray sa Saudi Arabia, ta nagtitiripon duman, mga representantes kan Gulf States sa Saudi Arabia, pinalugtukan nin missile kang kunyan, kang Iran. Kaya iyan mga Gulf States tabi, nagkakasararo na kunyan against Iran. So iyan tabian ko na ang sitwasyon niyan. Pero ang assessment man kan Central Command kan US, pil na military di talaga. Kumbaga ko na, dain nang masyadong may mga padiit-diit pa man na nakakalusot na fight kan Iran, missile, drones, pero substantially po na nakunya na deplete ang persa militar kan Iran. Now, may very latest man po si Prime Minister Benjamin Netanyahu kang Israel kanakagibagang simana pinagpaluwas taman sa audio buda video. Kaya lang sa audio, nadadang ko sa radyo, dahil talang naikon sa video ta sa DCGB News Online. Tayo bagang nagbutong mga istorya, naging curious kinaban. Ano nga kung buhay pa si Kwan, si Netanyahu, Prime Minister kan Israel. Buhay pa po, tabi, buhay. Siya baga so nagpahayag sa nadangog nindong press con, I'm alive. Yahong iko sampang nindo. Dawa nga kudo to nindo ako, ako buhay ako. Nag-press con. Ngunyan, nagluwas man sa kalye. Si Prime Minister Netanyahu kan Israel, kaalyado kang US, sa kalye mismo, duman man nagpa-interview. Tas mga Iranian baga, so nagkakapirang leader militar pang natatada na nagpupurukim pinki ka paman, na minaluwas man baga sa kalye, minapa-interview man, ang pagkaikaduang aldaw, titira kan Israel gadan. So Israeli intelligence, Iranian intelligence, buda so pamayo kan ano ito basta garik kumbaga sa Pilipinas, mga kafgoda yon nanggagadan kan mga tao duman sa Iran, mga leader, bisid siya ta ito, buda so IRGC, mga leader kito, buda sa Intel, minaluwas. O nga kami buhay pa, puro pa interview man, napapalibutan ng sibilyan. Ikadua tulong aldaw, titirahon kang US, gadan. Buda kan Israel, gadan. Kaya dahil na, fragmented na daa yung command kang kunyan, kang ining Iran, yung Iranian Revolutionary Guard Company. Ini so mga mariringgis, pati itong subisids, besides ba yun, iniso maringis ta iba kaya ang kunya kan Iran kan gobyerno, Islamist states in the extremist dining human rights duman, pigbibitay ang tao, pigpupugutan, pig-execute sa publiko, kabos daing mga kwan pag nagkuang kong kontra duman dai strict na Islamist states in the tabi, and ang patakot nida sa kinaaban, gabos na bako kapanalig nida sa indang gobyerno buda reliyon, dapat wara sa kinaaban, sinda dapat an magrinar. Kaya baga igwas sinda mga pinag-i-stop pinagsusuportaran ining Hezbollah, Houthi rebels, ining ISIS, itong Hamas, yan. Tapos sige nindang develop ng armas nuklear, ito ang pinagpugulan kang US buda kan Israel ta. Imagine nga nindo kung igo na ning nuclear arms ang mga yan,
bako sa nangayaan oil an sa ang i-hostage kaan o igagamito na pang blackmail kundi pati na niya armas nuklear pwedeng bumbaw na ngayon maski na parte kan kinaban. Ito po very latest man kay President kay Prime Minister Benjamin Netanyahu na pag-urulayan man po yan nasa Strait of Hormuz asin iba pa. Ito po dagugta mo na. If you want proof that Iran endangers the entire world, the last 48 hours have given it. In the last 48 hours, Iran targeted a civilian area. They're doing that as a mass murder weapon. Luckily, no one was killed, but that's due to luck, not their intention. Their intention is to murder civilians. Second, they fired on Jerusalem right next to the holy sites of the three monotheistic faiths. The Western Wall, the Church of the Holy Sepulchre, and the Al-Aqsa Mosque. And by dint of a miracle again, none of them were hurt. But they were targeting the holy sites of the three major monotheistic religions. Third, they fired an intercontinental ballistic missile on Diego Garcia. That's 4,000 kilometers. I've been warning all the time. They have now the capacity to reach deep into Europe. They already have fired on a European country, Cyprus. They are putting everyone in their sights. And fourth, they're stopping a maritime international route, energy route, and trying to blackmail the entire world. What more proof do you need that this regime that threatens the entire world has to be stopped? Israel and the United States are working together for the entire world. Yan ang gustong sabihin ka ni Prime Minister Benjamin Netanyahu. Yan na nga yan, nagsampul pa sa Iran. 4,000 pala 4,000 kilometers so linayog kan intercontinental ballistic missile tinamaan sa Diego Garcia base sa Europe sa may nasa lugar na sakop kan Europe. Kaya ngunyan nga pinag-block na so Strait of Hormuz. Ano pang yung prebas ang gusto nindong mahiling kung natataday dapat nga ini pagtarabangan na pilpilon na Iran. Sabi man iyan ni Presidente o kay Prime Minister Benjamin Netanyahu. Yan po ang very latest tabi and we equate it tabi digdi sa kunyan sa sa lokal na level. Iyon na nga niyan bako man sa napo tabi kitaan nakaka-experience sa kaining halangkaw na presyo kang produktong petrolyo but the entire world tabi and sabing duman sa Manila igwa pa ning strike nagkakapirang lugar pa sa Manila yun nagkaigo ning transport strike. Dakol na kita mga manlain-lain na reaction na nakukuha dyan. There are those na minasimpatiya man but kadaklan sa nakukuha dahil na lang nagpapararibok. Yung mga nasasabutan man ang flight kan driver kan ining transportation industry na siyempre sindang titamaan na primero pero ngaya if we take a closer look siyempre nga tatamaan primero so industriya kan transportasyon tayon so nagagamit kan petrolyo mayormente, crudo, buda gasolina. Pero ngaya in the end kung sa tuyang pag-adalan an tundag sa tuya ngayon ng mga commuters. Sa tu ngayon ng mga sa tu ngayon ng mga naglulunad sa jeep, sa bus, sa minibus, sa aircon bus, sa UB Express, sa kunyan sa iniong sa modern jeepney. Sa tu ngaya minapundo, sa tu ngaya minatama ang gabos na gabat. Tayan ngaya pag once ngaya tinugutan kan gobyerno na mag-fare increase both so operator buda so driver ipapasa sa tuya ngaya so nawawara sa inda por dahil sa paglangkaw kan fare increase. Kita ngayang mga commuters an masapar kan sobrang gabata. Kitang commuters dai kita ning papasahan kung sa intaman nga kukuhaon so idadagdag taduman sa pletita sa kada bes na minalunad kita sa jeep, sa bus, sa tricycle, sa van, sa UB Express, sa modern jeepney, sa minibus. Sa totoo lang ngaya, we suffer the brunt. Kita ngayang mga riders duman ang tundag kan gabos na gabat. Once ngayang itaas na ang pamasahe, so mga driver, solve na ngaya yan. Imagine nga, so pig-interview mo kasusaro na biyaheng 3rd district, pero ito ngaya, kung diretso ngayang biyahe, higusan, in 7 days or 1 week ngaya, kada aldaw, limpyo ligo, ang ipiglalaog sa pamilya ninda, 1,000.
Kung diretso ngayong araw ka nang kita, gustong sabihin 7,000 ang simana, gustong sabihin 28,000 ang bulan. O halang ka baga ngayang marayan na iyan sunawa para sa inda babawion sa tuya ng mga konsumidor. Buda rider, kitang mga consumer. Ano? Yan. So, yan. And yet, ang titaon ngayang subsidyo, so, operator. O, sabi man ka nakahurong kung sarong super kasubago ako sa hapon, pasiring kita sa Premier Distrito, ngaya piyo ngaya, yan ngayang 5,000, 2 tulong aldaw misa na ngaya yan. May nagdadangog man sa likod, iyo ngaya sir, 2 tulong aldaw sa pero kami ngaya, uro aldaw ming papasa nun, so ipapasa nindong gabat sa muya, nawas na maglangkaw naman, ang presyo kan plete. Daing kuro kalo sa driver na kaor istoryami, sige sana sa paduro dalagan. Well, totoo baga tabi, Tapos ngaya ma-strike pa kamo. O what good will it do ngaya na nagkakiribok ng kinaban, paparalisa ron pa nindo ngaya, so normal na dalagan kan sa tuya man na sosyudad. We heard ngaya and we understand your predicament. Nasabutan mo nga, tapos mawil gapang niya ka. Hindi ako sa natabi. So at this point in time, tabi siguro, wag na tayong magdagdag pa muna. Nin ikakako niya pa. Sabi nga ni dating Congressman Joey Salceda, prepare, don't panic. Dahil nagayod mag-adaptar pa kan mga lakdang na ikakagabat pa tabi. So yan, ang very latest, iniquate ta muna and we should brace for more. Sabi nga ni Congressman Joey na Salceda kan 2nd District dati, prepare, not panic. Ito sa aga, ang produktong petrolyo, maralangkaw na naman. 18 pesos, igong 20 pesos. Ay, sus Mariosep, O hilingon talang tabi, but that's the very latest. Kung ano sumaging efekto ka ito na patanid man ni Presidente Donald Trump sa Iran na 48 oras. Dahil na nito pagparadisturbuhon ang kunyan. Ang Strait of Hormuz na yan tabi, nahiling tada. Hello, good morning. Good morning, okay. Yes, sir. Siguro, sana may mga nag-rally dyan sa protesta sa mga motorista. Although sa to, dahil naman baga, sa Manila na lang ngayon, nagkapirang lugar duman. Ayun, Opo. ako man sa pang gobyerno, kasi na protesta. Oo. Kaya po ang mga kairibalinda, para na nga nahirapan na nga protesta pa. Dubling tabo, Dubling tama. dubling tama. Oo. Handa kung sisay na papaburangkaan. Yung nga na po, kung si Sayan mapaborang kan strike na kung inkaso. So nangyari bang strike din sa to bako? So may nabay Sorry man, sana na man, hirap man kayo itong mga nanimuha sana. Tapos, mapaping, hindi naman na 5,000 100,000 na natawan doon sa Manila. 100,000 na tricycle drivers. So, sa admin lang ito. Ano naman ang role kang LTO, ang role kang LTFRB, natapuro lang sila pangulikta. Tapos nakakulikta nila 45 billion last time. And nasayin lang itong 45 billion, hinarati lang kang mga senador, nawala sila sa issue. Ano mga tatabang ninda, tapos hindi ang primerong concern kayo ng mga transport kayo mix hindi Yung nga ang contribution ninda, incentives para sa mga updated sa indang para religious indang para bayad. Ano man ang incentive na ako sa inda? Okay. Hindi mo nila nagagadan, nagdidisgrasya, tapos updated man sa ni mas card wala naman. Ano ba talaga ang LTO? Collective lang talaga or nating collection lang? Tapos saan pagdaduman nila sa mga collection nila mga billions pesos, ako pagdidibidil lang kan mga elected official as of. Kaya ang role ninda, ano ba talaga ang help ninda? Ano ang incentive mo kasi ninda? Since they are collective, ano ang outlet? Puro lang input. Balikan ta duman sa main issue. So, igwa pa ba ganing nagtigil protesta duman sa Manila, ining mga rally? Kung may mga pudan pa, will it be good patabi kung may mga pudan pang mag-transport strike? Ay,
Hindi ko na nung nangyari man doon sa Manila, tas sili man sila kaya. Baka mga taga Davao yan. Na doon ka nagawagas ng Dito sa abot tabi. mga Sa bagay, all of those mga remarks is day siguro makakadagdag pa sa kalinawan kundi mas lalo gayud na makagatong pa or what. Kundi kwanta na lang, igay ta na lang ang tawo duman sa logical, buda practical, reasonable tabi na mga pahayag. Ano po? Yes, mas dahil masala yan kan mga kunalibawa, nakukulangan, nakukulang na sa mga pasahero. Ikuan daw ninda, magkaigwa daw ng laboratory analysis, analysis daw ninda yan, is ang kargamento ba, ang mga motorista ba, ay sobra, or kulang, or tama lang, siguro sa pasahero. Road measure capacity, yung kumbaga yung korelasyon yung korelasyon kan bihikulo sa pasahero. Oo. Kaya may saro sa saro lang ang prangkisa kang sarong jeep. Dili na sa Daragaligas pe. Saro lang ang prangkisa pero 10 ang dadalaga na jeep niya. Ako, kawawa mo nitong tagsarong prangkisa, tagsarong man na jeep. Sisa ka nagmamonitor. Yung tabi sir, tanganing day kita masyadong malisngi duman sa main issue tabi. Salamat ning maray tabi, ano po? Ayun sa yan tabi. Sige, thank you so much tabi. Yan, mga reaksyones niya to digdi sa enot na bungkaras kang programang Tingog Kanbanuan. We hope tabi na day ka magsawa man sa kahihinguha ko man na ma-update ka mo because may nagte-text man sa tuya na sige nga ya, magtaga-update man ta sa kadakulan na ngaya kung ano-anong nababasa diyan sa Facebook, mas marami itong igwaning sa mainstream na nagpapaliwanag man gamit yan ng mga sources na credible tabi. Yun. Sabi ni 326, good morning Sir Pio, agree ako sa iyong puntos na doing transport strikes habang may crisis is already a bridge too far. Yan. Agree da siya sa satuyang punto na doing transport strikes habang may crisis is already a bridge too far. Gustong sabihin sobra-sobra naman. Tabi? Ang mas kailangang ituro ngayon ng gobyerno sa mamamayan ay pagpapalakas ng tiwala sa public transport at carpooling para parehong matupad ang pagtitipid sa krudo at mas kumita ang mga super. Mas magiging marangal pa sa ngayon na may pumapasada pa rin habang mas konti ang mga pribadong kotse from Stephen ng Batangas. Aram mo ining mga nagpapasada ngunyan tabi na mga drivers, despite kaining kunyan kamugtakan ta, may be considered as heroes. Unsung heroes ngunyan tabi kan kalsada because they keep the economy. Ining mga nagpapasada ngunyan tabi na araw kay ning sitwasyon either sa barko, sa eroplano, sa daga, ining mga jeep, tricycle, habal-habal, UB, taxi, coach, express na yan, mga considered heroes yan because they keep the community running, the economy running tabi. Hello, good morning 911. Yes sir, good morning po. Saro mag-prangkisa pero napulong talaga na arugan ng sabi mga Hello? Maluya ang signal tabi sir. Sorry, I'll cut you tabi. Hello? Hello? Ay, maluya po ang signal. Sorry po, 911. Maluya talaga ang signal tabi. Aram din do ining mga nagdadalagan ngayon na tricycle, na mga jeep, na mga bus, mga UV. Pwede tayo ning ma-consider na kunya na hero. Because sa kadipis sila na ikang panahon, they still keep on moving. The community. Tabi? Ito 911. Balon tayong sayang signal kung okay na tabi. Hello, good morning. Yan, medyo okay na. Go ahead, tabi. Bakit sa last caller tabi kanina na sarong prangkisa pero nakulo na gadaralagan na sa indang mga sa different business ngayon mga dump truck, mga jeep, and tricycle. Ano na sabi mo kayan? Perman sa sarong prangkisa, sarong para tricycle kaya ang sa dirin lang pero legal. Yun. Yan dapat action ng sa Ligaspe.
So kaya miski nga ni kami kasi dapat sa saro-saro na nindong pag-una ko nga na inailing nga na may nailing nga ko kasi sa Facebook nailing ko duwang media nagtirada kang kay dipika tong panahon nira Milrima related ay makinagitiran kada kapanin mo media. Madali sa na sir ta medyo nakukunyang kita suprang ki sa tabi na pinagpupunto mo dapat pag sarong may sadiri saro sa ng bihikulo pero kung gusto pang pabiyahe pa ng ibang bihikulo man magkuha pa ng ibang prangkisa mag-apply pa. Ito. Yo. Okay. Pero man po may so legal na isa diring prangkisa. Oho. Saro lang ang ano niya. Dapat binagdalaga pa nga yung mga damtak. Saro na ito yung kopyan. Sige tabi sir, umandinaw po sa imong punto tabi. Ano po? Ito. Sige, thank you so much. Thank you so much. Sa mga prangkisa na po tabi ito nadadalagan pa tabi. Sige, duwa pang mensahe tabi mga taga-Ginubatan maray na aga tabi. Sana matapos na ang kariribukan sa Middle East. Grabe ng epekto sa ekonomiya ta. Padagos ang pagtaas ang presyo ng petrolyo. Di man kayang US kina Israel nagkauruno man daw yan bigla na sanang binumba sa Iran. Kinangana grabe ng panawagan ni Trump na tabangan sinda. Wara man palang threat sa US and Iran. Sabi nung nag-resign na opisyal ni Trump, burubumbasan. Kinanong nagbalus so Iran nagkadaragit. Diyos ko tibadi divert masana ini Trump sa issue sa niya sa Epstein files. Nako, medyo ka na po ini tabi medyo puro na po ini kunyan na speculative tabi. Sige tabi oras Pilipinas mahanap buhay kita napunta naan mga kaya hahabulon ta maray na aga tabi migong King Reynaldo Buda kay Philip Balila Jr. Good morning tabi palan ba kung maray na hapon. Good morning kay Sir Philip Balila and kay migong King Reynaldo. Oras Pilipinas habulin natin to alas 10 tapos na kita alas 9:35. An oras hatod sa Indokang. Tandwilight, gaan nang may kasama. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Bridgestone Legaspi is your go-to for all kinds of vehicle, tires, and driving needs. We take care of your tire services, wheel alignment, change oil, brake cleaning and adjustment, bearing repair, under chassis repair and check-up, battery check-up and charging. Get free maintenance with our Varta battery, backed by advanced German technology for electric, hybrid, and combustion vehicles. Visit Bridgestone Legaspi at Town Square Building, Lacandula Drive, Gogon, Legazpi City. Open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Message us at our Facebook page, Bridgestone Legaspi, or contact 0960-335-1716. Your safety comes first when driving with Bridgestone tires at the top of your mind for all your adventures. Avail our summer kick-off deal. Buy 4 tires and get 30% off on selected sizes. Promo runs from February 1 to April 30, 2026. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Ako nga pala si Rose. Itong bunso ko, 2.5 months na. Kaya andito kami sa health center para sa kanyang second visit. Pangalawang turok niya ng pentavalent vaccine, OPV at PCV. Libre lang naman ito sa mga health center. Kaya sa mga kapwa nanay tulad ko, punta na sa pinakamalapit na primary care provider. Tandaan, WAIS pag kumpleto ang bakuna ni baby. At ang WAIS ay laging ligtas. Paalala mula sa DOHP Call Center for Health Development. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Tuhod, siko, baywang,
Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bulan na ning Marso, panahon na naman ng mga kasulog. Uya ang mga importanteng tips para makaligay sa kasulo. Irayo ang lampara o kandila sa mga kurtina. Dai pagsindihan ang mga ini sa may bintana. Electric fan o sa lugar na harani sa mga aki o atama na hayop. Dahilan tabaka matumba ang mga ini asin padagos ng magkaraba. Dai magsaray ning madaling magsilyap o magkalayo ng mga kagamitan sa harong. Siringkan gasolina, alkohol asin pintura. Ang fire prevention tips hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors. Ravvax Anti-Rabies Center, Picolandia Pickleball Court Daraga, Mayon Treats Food Products Pasalubong Center, iSmile Dental Clinic, Dr. Rene Magallanes, City Councilor Alexander Howe, Mabel Fashion Unlimited, City Councilor Lawrence Beltran, Genecom Institute of Science and Technology, City Councilor Renato Valladolid, J2K Manpower and Allied Services, Legazpi Tire Depot, and Trading Corporation, Bridgestone, Legazpi City, Advertising and Elite Printing Press Incorporated, Twin J3 Sales and Marketing Corporation Legazpi, The Apple Peach House, Rockport Cottage Resto Bar and Catering Services, Barangay Kapitan Ben Rosin of Taisan, Barangay Kagawad Roderick Madronio, Bong Bulawan, Darwin Guapo, Daraga Home Depot. Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo, kaya Tanduay ang tagay mo. Drink responsibly. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Ravvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Ravvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Ravvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Ravvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Ravvax Tabaco, beside Siga Hospital. Ravvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Ravvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Ravvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Ravvax Pilar, Ravvax Castilla, Ravvax Pioduran, and Ravvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. Attention, all fashion enthusiasts and soon-to-be brides and grooms. Are you looking for that perfect ensemble for your special day? Mabel is your one-stop shop for all your fashion needs. At Mabel Fashion Unlimited, we have it all, from breathtaking bridal gowns to stylish suits, debutante gowns that will make you feel like a princess, and elegant cocktail dresses and ball gowns. We also offer barongs and stunning Filipiñanas. Visit our branches in Cabangan, Legazpi City, right in front of Bangko Sentral ng Pilipinas. Pacific Mall, Legazpi branch on the second floor level. Our Pidoran branch at Zone 3, Pidoran Albay. And at Hamoralin Street, Barangay Burabon, Sorsogon City. Call us now at 0943-132-5146 or follow us on Facebook. Mabel, where dreams come true.
Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. DZGB On the Spot Report. Sa ang programa. Nasa linya si kumpadre Alar Mario Padingal. Thanks for waiting. Good morning, Tabi. Go ahead na. Salamat, Tabi Bade. Welcome on STL Bako Weteng. Iyo yan ang mensahe ni Mayor Hisham Ismail. Kasunod kan informasyon na nakalusot na sa bidding sa PCSO ang STL operator yan na Lucky Jim o Lucky Jen na planong mag-operate digdi sa Albay sa mga masunod na aldaw, pero Pebrero 5 pa na aprobaran ang bidding. Sagod sa kunyan, sigon sa alkalde, dahil pamansay yan in koordinasyon kung ano rin iyan mapuon. Dahil nag-aalat paman ang Legazpi, kung in kaso mag-operate na giraray ang STL. Welcome iyan, sabi ka na alkalde. Siyempre, may maglaog lamang sa Kabankan Gobyerno na porsyento man sa legal ng sugal ang STL o na in kaso mag-operate na. May nagbuburoto kaya naman na informasyon tabi na igwa daw digdi sa Albay ni politiko na kontra sa STL operation. Kaya dahil pa nakakapuon although na na-problem bidding ka ni kan Pebrero 5 pa. Pero unconfirmed na informasyon na yan sa lado ka na city government, basta sa city government, at sabi ka na alkalde, kung STL iyan, welcome ta, legal, pero kung weteng antindog ka na alkalde, negative sa weteng operation. Roger to that. Yan, sabi pa niyan, mga follow pa, digdig na sa lawas, Alar Mario, DCGB. Salamat kumpadring Al. DZGB On the Spot Report. Baba, yan na ang palogon digdi ang STL. Bako ang huweteng. Tayong STL, iyo ang unlegal. Ano? Kung may mapalaog ng illegal, kung tutugutin na illegal, iso mga nagtugot ka na accomplices yan tabi. Diba? Ganun lang yun. Nang dakol ng mga kaso-kaso, ikaso takang libel ako na no. So nagtugot kaan, kasabwat yan. Diba? Ay ng mga kaso-kasong libel, patakot-patakot. Sa totoo lang. So nagtugot kan weteng, kasabwatan. Ganun kasimple yun. Joshua, good morning Joshua. Go ahead na tabi. Yes, good morning Sir Pio. Good morning sa mga parantapay. Sa dagdag niya itong pareta sarong incumbent city councilor as an incumbent board member ang posibleng magkasagupa sabi Sir Pio sa pwestong vice gobernador sa probinsya ng Albay sa 2028 election. Sarong city councilor mismo ang tuminaram kayan kung sa insigun sa iya ang dangog-dangog kaya niya pagdaid naglansar ining incumbent vice governor ta si Vice Governor Tiday ko bilang re-electionist sa 2028 may posibilidad na maglansar ng kandidatura ining sarong incumbent board member. Dan may siya ini kan city councilor nag-anunsar man din
na kung malawos ining si board member na dumalagan bilang vice gobernador, lalabanan ko man ngaya siya. Ini yung city councilor, bako sa nabastang or istoryaan binuhian na tataramon, kundi posibleng opisyal. Dahilan ta binuhian niya ang tataramon na ini, sa sarong opisyal na pagtiripon, may kahampang mayor, mga konsyal, may kahampang na senatorial candidate, may kahampang man na media, nakusog pati sa buod, saan napakataram na kung lumaban na ining incumbent board member na lalaki, lalabanan ko man niya siya. Kung kaya nariparuman talaga baga Serpio, na although medyo horarayo pa man talaga ang eleksyon sa 2028, ano ba talagang nagpupuresisyon na as in nagpahayag tama ng mga interest, as in may mga paluhay-luhay ng mga preparasyon. Pero sa ngunyan, patronog-tunog mo na kung sisay na posibleng dumalagan, as in posibleng makalaban. Pero susog sa taramon kay ng incumbent city councilor, basta madagos si board member na lalaking dumalagan bilang vice gobernador, siya man sigurado ng malaban. Yan tabi Serpio, ang nagtagkatong istorya, Jos Pabino, DCGB. Salamat, Joshua. By the way, si Governor nasa abroad ba o nasa Manila? Si Governor Noel. May managapot sa Satuya, ano? Nasa Manila ba? May piglalakaw na importante, ano? Or nasa abroad pa? Ngaram ta, may post ga dito nasa Australia, ano? Pero saan ba? Nasa Manila ba kalimitan? Para may mga pinagasikasong opisyal, ano po? Sige, si Angel muna nasa linya. Angel, good morning. Go ahead, man. Yes, good morning, Sir Pio. Good morning po sa itong mga paraan tabay sa mga dugang tapang barata. Positibo ang feedback ng mga representante kan Premier Volleyball League o PVL matapos na magkondukta ininin ocular inspection sa Ibalong Center for Recreation sa Barangay Bicano, Legazpi City. Ini Sir Pio ang feedback kan nasabing grupo kay Alcalde Hisham Ismail kung sinabi ka na Alcalde na tamang-tama sa venue dahil lang sa kakatapos pa sa nakaining pag-renovate na may mga ongoing pa mga proyekto dyan. Na irahay naman sa air condition, may mga bagong pintura, may mga porsyon na na-renovate as in nagpapatagos man ang pagpapakarahay kay itong flooring. Ang nasabing feedback Sir Pio, nangyari matapos ng hindi ka nakaliis na simana, kan may mga grupo as in representante kan PBL ang nagbisita sa nasabing pasilidad, tanganing mahiling ni Sir Pio, na posibleng maging venue kaining kompetisyon sa mga masunod na aldaw. Sigon sa Alcalde Sir Pio, tiwala siya na itong positibong feedback na ito ang magpapadago sa lalo na taan PBL ang sarong dakulang kompetisyon sa nasyon na pagpapartisiparan nin mga midpid na personalidad as in grupo as in lingkas ng yadarhol ini sa Legazpi City, dakulang tabang ini sa turismo as in may papahiling taman ang gayon kan syudad. Roger. Yan Sir Pio, ang marugang pa pong informasyon halik kaluwas, Angel Mostaza, DCGB. Salamat Angel sa dagdag man na istorya halik dyan sa luwas. DZGB On The Spot Report. Sabi ni Amigong King, sorry King for the late na pagbabasa kan sa imong, sa late na pagkakabasa ko kan sa imong chat, ano? Sabi ni Amigong King, sa panahon ngunyan, kaipuhan magmantinir, sostenir asin desponir, magdos botelyas, buda, day magdrive, magrelax lang, day magparahadit, magdangog sa DCGB para sa totoong impormasyon. Yan. Tama ka, Migong King. Salamat tabi sa tiwalaan ng Migong King. And there must be some forum na magpapaliwanag talaga tabi dapat bako itong siyempre ang ideya baga ang mga kuro-kuro salmog iyan, igoning pabor, igoning kontra, igunin man lain-lain, pero after the class of ideas, ano ang konklusyon? Duman dapat may maglaog man na ako pasabot based on facts and logic tabi tanganing dai kita madara sa kariribukan tabi natural yan na may mga opinion, may mga boses, madadango kita mag-inibong, pero
Pagkatapos kayan, ano na po? Ito ang dapat mapunoon ta paano? Mahingo ha kitang maipnuan itong void na ito. What now? After the noise in the air, in the internet lanes, ano suko niyan? Dapat na konklusyon na dapat duman kita mag-abuyon. Pag sinabing mag-abuyon, iyon papangyarihon. Kung puro sana class of ideas, okay, we can express. That's good enough, magayon iyan. Pero pagkatapos kan, ano na tabi, paano na mag-abante? Perming korontrahan na yan Paano na mag-abante? Ano ang common ground na pagkakasararoan niya to na iton papangyarihon na ang konklusyon na ito based on logic and based on law, based on reality and based on logical reasoning, tabi kumbaga. Ano nang advice tabi, Chief Tech? Pwede na kita, black time ba kita? Lunes po on count semana, black time tulos kita ngunyan, ha? Pwede na kita, Chief Tech Ramir? Sige na, tangani makabala nagta. Salamat ka sa iyong pagantabay, malamang Diyos at magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Discover the exciting pickleball court in Daraga, Albay. Join us for games and fun. New additional schedule starting March 2020.